жылайым жігітім, доп көрдім деп тұрмыстым тапшылығым. Қайтпады деп жұртқа кеткен жақсылығым. Сен жыладың, бір тапты соққа алдым деп. Бақытсыз болып қалдым деп. Жыжыжырар кеткен күн бұраларма. Қарау керек бауырым саған алда. Басында көрікпе бұрамама. Қане көтер басыңды. Мұның қалай? Мұз боп еріп кеткенде бар айбының. Көтер қане басыңды. Тұлпар. Қатер көне басыңды. Күніңді босқа өткізіп едің. Тағдыр неге сыр айтты ау сарау? Өмірдің барлық сәтсіздіктерін. Бақытсыздық деп кім айтты саған? Кім айтты саған тұлпарды сүрмейді деп? Асауды мінілмейді деп? Қара ешкім жүген ағаш қайтадан гүлдемейді деп? Кім айтты саған жұрттың бәрі мейірбан арайлы деп? Жұрттың бәрі шындықты қалайды деп? Биікті асқақтайды асылды қорғанбайды деп? Қиналып бекер алаңдап сынау. Өзің ағайшы. Ойыңды сал өріске. Өзің ағайшы ғаламдамау. Жеңудің бәрі жеңіс пе? Жігітке арман жеткізбеді. Өз сорын өзі жеңбесе. Өмірдің барлық сәтсіздіктері бақытсыздық емес ендеше.